Komið sæl, þetta þáttur frumkvölar og ég heiti Elinóra. Hjá mér í kvöld Jóhannes Loftsson frá Breather Ventilation. Vertu velkominn. Já, takk. Ég ætla nú að byrja að fá svona þinn bakgrunn. Já, minn bakgrunnur sá að ég byggingaverkfræðingur og efnaverkfræðingur. Og ég verið að vinna hjá Verkís verkfræðistofu í Íslandi í síðustu 13 árin og er það enn líka samhliða minni vinnu núna í Breather Ventilation sem ég að vinna á fullu í sko. Og en svona ef við horfum á bakgrunn minn sko, þannig sem að bakgrunn sem frumkvöðl þá var náttúrulega, myndi ég halda sko, verkfræðingar eru alltaf að takast á nýja hluti og hefur alltaf gert það sko. En hvað var að mig sko, þá hef ég alltaf gert það en mér þátt halda að svona eftir hruni sem var hérna í Íslandi þá tók þetta aðeins skip og kannski hefur tekið eftir hjá fleiri en það hefur alltaf bara þannig með mig og það var þannig að ég byrjaði að þróa þetta loftrástíkerfi, Andblæ og stofna þetta fyrirtæki Breather Ventilation sem ég verið að vinna fullu í. Og er það bara núna þess árið? Nei, þetta var sko þetta byrjaði í 2009 sem ég byrjaði og inn í Andblæ. Já. Og hvað var það sem að kveikti hugmyndina þessu verkefni? Það var þannig að ég Tengdó, hann Bandaríkjamaður og hann á svona lítið fyrirtæki í Kaliforníu sem meðal annars hefur þróað sko ýmsa gerðir af öflugu kælibúnaðum, búnaði á blásurum fyrir tölvur. Og hann var hérna í heimsókn hjá mér 2009 og sagði mér frá einu blásara sem hann hafði eitthvað skalað upp, litlu blásana skalað upp í stærri og var svona velta fyrir sér sko, hvernig væri þetta að nota þetta, hvort þau geta nota þetta í byggingar. Og náttúrulega maður var orðið svona aktiveraður, að horfa á nýja hluti og ég bara skellt mér og fór að skoða þetta betur. Og fyrst þegar ég fór að skoða þetta þá fannst mér þetta væri eitthvað svona Nietzsche markaður, svona randmarkaður fyrir þetta en það sem hefur að koma á daginn og þetta það sem við erum með í höndunum er grundað að ný gerð tegund á loftrástíkerfum sem hugsanlega getur verið jafnvel einn bestra loftrástílausn fyrir til dæmis viðhaldsverkefni í húsa. Það er mjög spennandi verkefni. Já. En hver er svona munurinn á þessum loftrástíkerfum sem eru til nú þegar og þínu? Já, sko. Er það stærðin eða? Já, það er stærðin og okkar kerfi mjög ódýrt og getur mjög ódýrt af því við erum samþjappaða lausn og við byggjum á þessari tækni sem að þróið í þessum kælikerfi fyrir tölvur. Og af því við erum samþjappaða lausn þá sko ber ekki mikið á henni, getur komið henni fyrir nær allstaðar sko, það er svona stóri munurinn. Það er svona stærðin og Já, stærðin og hvað við getum verið með nett en samt öflugt kerfi. Já. Hérna á borðinu er einmitt svona eitt eintak af hérna er eitt eintak af kerfinu okkar sko þetta er eins og segja, þetta er bara mjög nett kerfi. Spurningin á ég kannski segja meira frá hvað loftrástíkerfin gera af því að þetta er náttúrulega venjulegt fólk skilja það, þá átt að sjá hvað við erum að gera þannig að þessi uppfinning okkar Andblær sem við erum hérna sem við erum að gera, við erum að leysa fyrsta lagi, erum að spara orku við hreinsum loftið inn í húsinu og svo erum við að leysa þetta með svona nettu kerfi og bara þú menn áttu að sjá hvernig þessi orkusparnaður þá er það þannig að víða er mjög dýrt að hita hús ekki allir að sefna á Íslendingar og menn nefnilega borga heil mánaðarlaun bara fyrir húshitunarkostnaði hjá sér og því svíður náttúrulega mjög mikið að þurfa, þegar mann opnar gluggann og þurfa að lofta og tapa allar þessi hitun og orku út og það sem við gerum það að við leiðum loftið gegnum varmaskipti og
með því þá ná að endurnýta nær allan hitann í loftinu þegar við erum að lofta út. Og þetta náttúrulega gerir það verkum að rauninni, þú setur svona kerfi upp hjá þér á stöðuna sem orkaði dýr, að kerfi borga sig upp sjálft. Þú kaupir loftræstikerfi og það kemur inn með svona, í stæðan fyrir að fá kallt loft inn þegar þú loftræsti, þá færðu svona volt og lít loft inn og kerfið borga sig upp sjálft. Og í Danmörku þá áætla með þessi geti verið svona, dæmi gert 4 ár og á Íslandi, svona á köldum svæðum Íslandi og þá ég fór að skoða það, hvað þetta alltaf óvart að þar eru ákveðin svæði sko út af niðurgreiðslu kerfi sem á ríkið með þá getum við fengið jafnvel endurborgun bara strax á öðru ári með þessu kerfi. Okay. Þannig að þetta borgar sig. Já, og svo fyrir klára þetta þá náttúrulega sko númer 2 með þetta kerfi náttúrulega við erum að hreinsa loftið eins og loftsíðan og með því að hafa loftsíu og bæta gæði inn í loftsins, þar sem við hreinsa loftið og við fáum svona betri stjórn á rauninni rakastíginu og bara loftræstinginu almennt. Þetta mjög gott til dæmis, dregur úr áhrifum myglu og hættu á myglu. Þetta bara að koma með hreint loft inn, þetta náttúrulega bara heilsufarslega mjög gott fyrir okkur. Ofnæmi, astma, hreinsa loftið, það gott og losna við þarna frjókornin sem dæmi sé nefnt og vinnustaðir, pælir við þar bætt loftræsting, hún bætir rauninni, það er sýnt sig að bætt loftræsting, hún bætir framleiðni starfsmanna. Og meiri segja sko, og náttúrulega þekkjum við líka það þegar flensan fer að ganga, ákveðna kannski deildir detta út af því að það allir á sama svæði fá vera veikir sko, náttúrulega bætt loftræsting, hún dregur úr líkum á því. Já, tekur skítu á loftið út. En síðast en ekki síst sko, við þetta kerfi, það er það, af því við áttum okkur á því að sko, fasteign dýr og húsnæði dýrt og allt rými sér inn í húsin verðmætt og af því við erum með svona nettkerfi og ekki svona stórt og grunnalega kerfi eins og flestis margar lausnir eru, þá maður náttúrulega koma því fyrir allstaðar og þannig fyrsta lagi hendur þetta þá sérstaklega vel í viðhaldsframkvæmdinni eins og nefndi en þetta náttúrulega líka góð lausn svona út af arkitektúr þar sem mann getur þá fyrir að vinna með meira rými þannig að það getur mjög aðalenda lausn fyrir slíkt. En þessi stútur, hann fer þá í gegnum vegginn eða? Já, þetta væri svona dæmigert sett upp þannig að þú bora gat á vegginn, þetta bara svona sett svona dæmigert en þetta fari í gegnum vegginn þarna. Þú dregur loftið inn og þá fer það í gegnum loftsíu og varmaskipti og þú læstu inn hreinu lofti og samtíðins að sogar út skítu á loftinu sem inni og nota á loftinu. Og getur þetta verið þynnra hérna eða hvað þetta þykkt? Þessi lausn sem við erum hérna, hún byggir rauninni á prófun sem við erum búin að gera og við erum búin að smíða þetta unit og við höfum búin að smíða prototípu af þessu unit. Við erum búin að raunhæfis prototípu og testa. Þessi 5 cm þykk og þetta loftræstikerfi, það nægir, það að skila 20 lítrum á sekundu og í prinsipinu nægir það sko fyrir 60 fermetra íbúð. Já, okay. Og þannig að þetta rauninni, sko, þetta kerfi sko, rauninni bæði hugsað sem getur við dreifkerfi sem eitt í hverju herbyggi og miðlakerfi. Þannig að þetta kerfi, þessi hérna búnaðar, hann rauninni nógu öflugur sko, fyrir litla íbúð. Og hérna, en eins og segi, við getum gert þessa lausnir sko, alveg frá því að vera sko, 2 cm upp í 6 cm. Það væri svona dæmigert bíl sem væri með það sem 2 cm væri það kannski á baðinu en hérna 6 cm þá væri það komið svona stærra kerfi sko. Já, en svo eru þannig kassar á borðinu sem hægt að bæta þá inn í þetta system. Já, það annað þáttur í þessu konsepti hjá okkur það að við hugsaum aðeins út fyrir bóksið. Öll kerfi,
sem sér í dag, þau eru þannig hugsuð að það bara, þú kaupir kassa og allt sem kassa, það það sem þú færð. Við erum ekki af því við byggjum okkar kerfi upp rauninni í svona einingum. Þá getur rauninni bætt við einingum, einhverjum loftmeðhendan einingum, hvort þú viljið bæta við eins og hérna, kannski hitara, sem hitar loftið, til þess að fá það ekki alveg og fara 60 fyrir 16 gráð heitin, þá fara það inn 20 gráð heitin, eða einhverja rakastýringu, eða kælingu, það getur mikið kæling sérstaklega í skrifstofum, og eða hitt, sko, sem kannski líka stórt dæmi, það fólk í fjölskyldum, þjást ánæmi með astma, þá getur ákveðið í þeirra svefnherbergið, þá seturðu aðeins öflugur í síu, og af því að við erum með erum ekki fastivinnar stærðir, sko, þá getum við bara, getum við ekki sama þrýstifall á öflugu síunni og svona hefðbundnu síunni, bara með því að lengja eininguna. Og þetta hugsað þannig að þetta leggur upp með loftið og tekur ekki eftir þessu. Þá skiptir rauninni engu máli útlita sig hvort það sé aðeins lengra eða styttra. Þetta bara hluti, þetta kemur út sem hluti af byggingaverkinu sjálf. Ertu búin að hugsa eitthvað einkaleyfi? Ertu með einkaleyfi á þessu? Já, það fengi einkaleyfi, já. Það byggir á búin að skrá það á fjölda einkaleyfi, já. En við þurfum að fá auglýsingarhlé núna og eftir auglýsingar þá ætlar að segja okkur nánar frá þessu. Ok, takk. Fáum auglýsingar núna. Velkomin í nýjan og glæsilegan spilasal á Lækjartorgi. Háspenna. Gæða flísar og allt til flísalagna á sanngjörnu verði í múrbúðinni. Brottap, steinsögun, borun, múrbrot og öll almenn verktakavinna, steypusögun og húsarif. Brottap, EHF 894 80 40. Græni svanurinn prýðir Ajax. Gerðu heimili skínandi hreint með Ajax. Margverðlaunuðu Goodyear gæðadekkin færðu hjá okkur, hjólbarðaverkstæði Sigurjóns, Hátúni 2A. Nýtt frá Wilko, bakaðu þetta í hrökkbrauð, hollt og ljúffengt. Wilko, einfaldara getur það ekki verið. Jólahlaðborð Perlunnar 2013. Aðeins 8.990 krónur. Frábæri tónlistamenn skemmta við jólahlaðborðið. Tilboð mánudaga til miðvikudaga 7.990 krónur. Perlan. Ljúffengi Sirius afmælissúkkulaðipakki ABC Barnahjálpar gefur 20 börnum máltíð, gleður þitt hjarta og veitir óvæntan glaðning. ABC Barnahjálp. Traust öryggislið og hentugar girðingarlausnir, fjölmargir möguleikar, aðgangsstýringar, klifurvarnir og fleira. Innova.is. Bættu smá Seattle í lífið þitt. Icelandair. Bunan orðin kraftlítil, þarft þú að pissa oft á nóttunni. Próstaminus öflugt náttúrulegt efni fyrir karlmenn. Eitt mesta úrval landsins af sagarblöðum og fræsitönnum. Ásborg, Smiðju við 11, sérverslun fyrir tréiðnaðinn. Sími 564 12 12. Tilboð á General jeppadekkjum, hjólbarðaverkstæði Grafarvogs, Gylfaflöt 3, sími 567 44 68. Beint úr Hrafnaþingssettinu í að reka fyrirtækið og bókhaldið. Ég hefði aldrei getað þetta ef ég ekki hefði dottið niður á kerfislausnir frá Stolpa, kerfisstofnun Íslands. Hér allt á einum stað. Sölukerfi, fjárhagsbókhald, skuldurnauta, lánadrottnar, launakerfi. Og þetta svo einfalt. Það einn takki, ít á einn takka, kannski annan, fyllið út eitthvað smávegis, ítu svo á annan takka. Reikningurinn farinn til Íslandsbanka sem tekur við öllu dæminu. Launin, verkbókaldið, allt saman. Ég hef aldrei trúað því að jafn bókhaldstregur maður eins og ég. Ég þokkalegur blaðamaður en var alveg skelfilegur bókhaldsmaður. Getur gert þetta á svo einfaldan hátt að ég trúi því ekki að þetta sé í raun og veru svona einfalt. Prófaðu nýjan Stolpa frítt í 60 daga
stólpi.is. B&T þú vilt vera viss. Langar þig að prófa eitthvað nýtt? Nú færðu reyktan kjúkling frá Holta. Grunnur að góðri máltíð. Nú rétti tíminn til að breyta og bæta og gera allt fínt fyrir jólin í geymslunni og bílskúrnum. Komdu í húsasmiðjuna og hafðu skipulagið á hreinu. Húsasmiðjan, allt fínt fyrir jólin. Komið sæl aftur, þetta þátturinn Frumkvölar og ég heiti Elinóra og hjá mér Jóhannes frá Breather Ventilation eða Andblæ og þú ert hérna með sem sagt loftræsti kerfi, eða ekki? Já. Og sem er betra heldur en það sem er fyrir, við viljum meina það. Já, við meina það. Og hérna, sýnd okkur hérna nokkra myndir af því hvernig þetta er svona í uppsetningu, hvernig þetta kemur út í húsum. Já, ég lagaði svona að taka svona eitt dæmi. Já. Svona hvernig þetta kæmi svona upp í íbúð. Og hérna, þannig að íbúð er ekki eini markaðurinn fyrir þetta, þetta er bara markaðurinn allt, það er skrifstofur og alls þar. Þetta er bara grundvallarátturinn í loftræstiskerfis. Hér erum við meina íbúð, það sem við erum með svefnherbergi, bað, eldhús, stofu og andri. Og þú ætlar að fara að uppfæra það, bæta loftræstinguna, bæta inn í lífsgæðin, sko, inn í loftið. Þannig að við getum sett þetta kerfi upp sem svona miðlæga lausn. Þetta er svona ódýr lausn, það er bara borað eitt gat, í eldhúsinu. Þú getur sett svona þá aðeins stærra unit, kannski svipað á þessu. Það getur auðvitað falið að bak við til dæmis eldhúsinnréttinguna, tekur enginn eftir þar og stillir þannig upp að þú skogar þá loft úr skítugu rýminni, það er að segja úr eldhúsinu og baði, en blæst síðan lofti inn í svefnherbergi stofu og af því við erum svona nettkerfi og þessi stokkar sem þú blæst loftir inn, þeir eru töluvert minni en þetta og kannski við erum að tala einhverja 3 cm þykkt, svona max fyrir stokki sem blæst loftir inn. Þannig að það ber til dæmis ekkert mikið á því eins og hérna þú tekur þennan stokk yfir gang. Þetta verður bara eins og hluta byggingaverkinu sjálf. Það ber lítið á sig, en þú færð miklu meiri svona gæði út úr íbúðinni. Losna við kaldan trekk og svona. Og önnur lausn sem ég er mjög hrifinn af, það er svona meiri lúxusinn, sko. Það er þá rauninni þú getur sett upp svona dreifkerfi, það er að segja sérhanna lausn í hvert herbergi. Þetta myndi þá virka þannig að þú settir þá inn á svefnherbergi á þér, þetta er kallað svefnblæ, andblæ, svefnblæ, og það var mér svona hljóðlátt kerfi. Sérstaklega hendar við fyrir að skipta það sem þú vilt hafa hljóðlátt. Á baðherberginu það máttu vera með meiri læti, en getur minna nettara kerfi, en mjög kröftugt, mjög gott að losa út raka, þar kannski enga filter þar, sko. En þegar fyrir sturtu, kemur út sturtinu, þá eftir við erum með varmaendurnýtingu, þá er loftið úti, það er bæði, sko, utan sturtinu, það er hlýtt og þurrt og ég geti bara raka mig strax í speglinu, sko, það er engin móða þar, sko. Hljóma vel. Já, það er bara ágætt og þannig bara fer maður gegnum íbúðina og það var alltaf sérhanna kerfi fyrir hvert herbyggi. Og annar kostur sem ég sé svolítið líka við svona kerfi er það er engin risa ákvörðun að fara að setja loftræstiskerfi heima hjá sér. Þú bara setur eitt árið ákvörður að fá þér í stofuna, líka vel við það, þá setur í næsta herbyggi. Það er engin risa fjárhagsleg skuldbindingi því, sko. Þú getur prófað áfram í þessu. Og hérna síðasta lausni sem ég er reyndar einna spenntastu fyrir. Það er, sko, af því að við erum með svona samþeppa lausn, bara samþeppa lausn sem fyrir finnst
fyrir svona loftræstingi með varmaendurvinnslu, þá hentar þetta kerfi sérstaklega vel ef þú myndir vilja setja loftræstingarkerfi sko innbyggjað inn í gluggaramma. Já, og kostur við það að setja fyrir gluggaramma er það að sko uppsetning kostnaði hann kemur bara með gluggan. Það er þess að þú færðir nýja glugga og því fylgir loftræstingarkerfi og þá bara sem hreinsa loftið sem kemur inn og kemur alltaf með voltloftin, ekki kalt. Já. Það lendir ekki í þessu kuldastríði sem þetta stundum í. Þannig að það ekki að opna gluggan, eða? Jú, þú getur náttúrulega að opna gluggan líka, sko, ég hef verið með það er bara eftir hverju einu, sko. Okay. En þú þarft þess ekki. Nei. Og þetta er nógu öflugt til þess, það verður óþarf. Svo, annars ef ég horfi svona mín langtíma, ég horfi á mér svona langtíma vísjón fyrir, sko, hvað áhrif svona kerfi myndi hafa á byggingar almennt, sko. Því að það eru stóru kostir þetta kerfi og þetta kerfi getur rauninni lækkað byggingarkostnað, töluvert. Sérstaklega þegar menn eru búin að orðnir sáttur við tæknina. Fyrsta lagi eru, eins og segja, opnari gluggar, þeir eru ekki sama þörf á opnari gluggum og lengur. Og af því þú getur bætt hittara á þetta, þá er ekki heldur sama þörf á opnum. Þú tala ekki þú komið með þetta inn í gluggaramman sjálfan. Þá áttu að leysa vandamálin á sama stað og opnir að leysa hittavandamálin. Já. Þú, það er ekki, allavega ekki þörf lengur á að vera með, út með niðurhengt loft til þess að fela loftræstingarkerfið. Það væri ástæðan fyrir því, en þú þarft ekki að fela loftræstingarkerfið, þetta bara fellur vel inn í. Og fyrir utan það náttúrulega verður hönnun byggingar verður mjög einföld. Það er að segja, í staðan fyrir að hanna loftræstingarkerfi fyrir alla bygginguna sem öll herbyggi hafa áhrif hvert á annað, þá færðu bara svefnherbergislausn eða þú færð skrifstofulausn. Þú leysir hvert vandamál á sínum stað og herbyggin hafa ekki áhrif hvert á annað. Þetta er svona, maður sér, þetta getur verulega bætt sko, byggingar bara svona almennt séð. Og þú maður tala nú ekki bara, það verður þá betra að vera í byggingum og þetta borga sig tilbaka með orkusparnaði. Það er bara orkuvænni byggingar. Getur þú sýnt okkur síðustu myndina? Hvað var ég með hérna? Þessi? Já, þessi, já. Þetta er hérna, já. Þetta er gluggakerfi? Já, þetta er framtíðar hugsjónin mín, sko, að geta bara færð kerfið í gluggan og loftræstingi þar og sér það engir opnar þarna. En hvað er þetta komið langt? Ertu byrjaðar í framleiðslu eða hvað er? Nei, það er ekki alveg komið að því en við erum náttúrulega búin að vera að vinna í þessi fjölda ára því við erum náttúrulega byggjum þetta ofan á allir tækninni sem var þróuð fyrir kælingar og tölvum. Við erum með það blásartækni og englavíð sem því fylgja bak við okkur og þannig að við höfum verið að sko við höfum þannig síðasta áratuginn þá höfum við verið að þróa blásartæknina og mótortæknina sem þessi fylgir, samþætt hönnun sem við nota. Gefur okkur ákveðnum meira út úr blásarnum en heldur en aðrir geta að við teljum. Það þýrloki sko og svo síðasta vor þá sko lukum við líka við öðrum stórum áfanga. Þá sko smíðuðum við fyrstu sko raunhæfis frumgerðina og það er rauninni það sem þetta módel hérna byggir á. Sú frumkvæmd kom mjög vel út. Við smíðum tölvöld öflur af þetta þannig að það var sko rauninni það tæki við nóg öflur til að loftræsta yfir 100 fermetri íbúð. Það var svona, við vorum að nota eitthvað afganga við það sko þannig að við þurfum að hafa þetta alltaf stórt sko. Það var, gera þetta ódýrt. Já. En hvað er svona þitt plan? Ætlar að framleiða þetta hér eða erlendis? Já, sko, mitt plan er bara að láta þetta fyrirtæki að vaksa áfram og þetta verður framleitt þar sem það hendar. Það kannski, ég veit ekki alveg með framleiðslu á Íslandi en það get alltaf séð að vera eitthvað starfsemi á Íslandi en ég myndi sko núna á planið er það að næsta ári nú ætlum við að byggja sko rauninu prófunarfrumgerð og í lok næsta árs ef fjármögnun gengur eftir þá gætu við, þá eru
tilbúin með frumgeð til að prófa í húsum. Og þú kannski í lok þess ár, eftir 2 ár, þá gæti við verið konum vörur til að selja, ef allt gengur eftir, sko. Já, einmitt. Já. En hvernig gengur þér að fjármagna verkefni? Eða fá fjármögnun? Já, sko, þetta svona, þetta verkefni vann, fræ ársins, nokkur ár síðan. Háskólanum í Reykjavík? Háskólanum í Reykjavík, já, og það var bara mjög gaman að því. Já. Svo síðan hef ég, sko, lagt megin áherslu á, reyndi eitthvað fjármagn það, gekk nú ekki alveg, þannig ég lagði bara megin áherslu á fókus sem skiptir mestu máli, vinna í frumgerðinni sjálfri, vörunni sem við erum að þróa. Já. Og svo fengum við núna fyrir þetta sem við gerðum núna í vor, sko, þá fengum við styrk frá Orkusjóði, hann styrkti okkur líka, sko, til að gera það, sko. Þannig að við fengið einhverja fjármögnun, það mátti vera meira. Ertu búin að sækja hjá Rannís eða Tækniþróunarsjóði? Já, ég er enda sótt hjá Rannís núna, sko. Já. Ertu búin að fá svar? Nei, ég veit svo sem ekki með það. Nei, einmitt. En ertu að leita fjárfestum? Já, ég er að leita fjárfestum núna, þannig að okkur hafa áhuga að koma þessi mjög spennandi verkefni, það var bara vel það. Vantar ykkur aðra þekkingu eða eldri fjármagn? Sko, til þess að komast að stig að vera komin alveg að prófuninni, næsta skref, þá þurfum við enga viðbótarþekkingu. Við erum alveg nógu góð þekkingu inn á hópsins, sko. En ég get svo sem, já, ég ætla nú að sýna þér hvort þú getur sýna þér með, já, við erum 4 í þessu, sko. Já. Og búin að segja frá því. Já. Þarna út, búin að smíðum þetta úti. Í Bandaríkjum? Bandaríkjum. Já, ok. Og þar voru, einn íslenskur með mér og 2 Bandaríkjamenn. Já, hvað heitir þessi íslenski? Já, hann Greipur, hann efnaverkfræðingur. Já, já. Svo hann Dan, hann rafeindasérfræðingurinn hópnum. Já. Og svo hann Edvard, hann Tengdó, hann svona yfir fyrirtækinu úti. Já, þannig að þið eru gott heimi svona. Já, við gott heimi og þetta gekk bara mjög vel hjá okkur. Þannig að það sem að ykkur vantar núna, það er bara fjármagn. Já, vantar bara fjármagn, þá er þetta bara tilbúið, getur við. Þannig að við auglýsum eftir Já. En og svona, af því að tíminn okkar er alveg að vera búinn, segðu okkur svona, hvað er svona framtíðardraumurinn? Framtíðardraumurinn? Já. Ég vil bara fara að sjá þetta kerfið mitt koma upp í húsum í Íslandi fyrst. Spara rafmagn og hita. Já, og bæta loftgæðin. Já. Ekki gleyma því. Nei, einmitt. En ég þakka þér innilega fyrir komuna, gaman að spjalla við þig og vona að þið gangi sem allra best með þetta verkefni. Ok, takk. Og vona að þið nái líka fjárfestum sem fyrst. Ok, takk fyrir það. Og ég þakka fyrir í kvöld og við sjáumst þetta viku. Stars shining bright above you. Night breezes seem to whisper